tus muam na. Lub tsev peb caug sib tsheb yom, peb tsis pom qab dab tsi. Zoo siab tau pom nej cov muam tib si. Zoo siab thaij koj tus muam. Thov txim thiab, koj npe hu cas? Koj puas kam qhia rau peb sawv daws tau saib tau noog tau pom ne? Nej tseem phooj ywg sawv daws. Koj Pais no yom? Koj yog nkauj Hmoob xeem dab tsi? Hmoob Yaj los? Zoo siab na yom. Ntawm no yog xã Đông Thu, huyện Tủa Chùa yom. Nyob rau peb lub tỉnh Điện Biên. Tab sis mas nej lub zos ne koj puas kam qhia tag tag rau peb sawv daws tau saib thiab tau pom? Pheej Ua Kiab, Pheej Ua Kiab no los ib yam li lo lus Hmoob tab sis lo lus Kab Tsib thiab ne, Kab Tsib ces lawv ua li ntawd thiab xwb yom. Zoo siab. Koj puas tau muaj tus hlub thiab? Qhia tseeb tseeb mas lawv txhob dag peb cov tub hluas coob coob sawv daws tseem xav xav nrhiav poj niam thiab los yog hluas nkauj hluas tsis muaj yom. Koj hu Pais yom, nkauj Hmoob Yaj. Thov txim na, koj thov nug me ntsis thiab, koj yog Hmoob, peb yog Hmoob xeem ces yus yeej paub lawm tab sis nej ho yog Hmoob Sua thiab los yog? Li xyoo no koj muaj tsawg xyoo lawm? 13 xyoo lawm. Ua li mas tseem zoo nkauj thiab heev na. Zoo siab kawg ntawd, zoo siab kawg. Koj tseem kawm ntawv nrog qaib puas tsawg lawm? Lab 8 yom, lab 8 li peb Hmoob hais xyoo no kawm lawv yim, lawv yim zoo siab kawg. Zoo siab pom nej cov muam thiab lub xyoo tshiab tshiab los txog rau nej lub tsiab peb caug kuj zoo nkauj kawg thiab los lom zem kawg thiab. Koj puas muaj ib lo lus dab tsi hais tseg rau peb cov kwv tij Hmoob los yog? Tsis muaj lawm yom, zoo nkauj kawg, txhob maj mam yuav txiv, tsis tau muaj tus hlub yom. Ua li no mas kuv tij laug kuv thov txim, xav thaij koj tus xuv, koj tus npawb tseg rau peb tsoom phooj ywg koj puas kam qhia thiab? Lawv cov lawv tsis tau muaj tus hlub los yog phooj ywg tej lawv xav hu nrog koj tham thiab xav nrog koj hais lus ua si thiab koj puas yeem thiab yom? Tsis muaj lawm. Li hais zaum no ces tej zaum tsis muaj thiab kuj tsis yog tej zaum nej cov muam nej kuj tsis txaus siab qhia, koj zoo nkauj kawg na. Xyoo no koj kawm qaib yim, zoo zoo siab kawg. Pom nej cov muam sawv daws ne yom, tab sis mas ua no, koj ib nyuag piav koj tus npawb qhia rau peb yom, koj kuj txhob xav li cas, tej zaum muaj tus hu no los tus hu, tej zaum tsis muaj tus hu no los tej zaum lawv kuj tsis hu thiab. Zoo siab pom nej. Tsis nco, tab sis mas lam nco tau me ntsis tej los hais qhia rau peb paub yom. Muaj cov tsoom phooj tsoom ywg sawv daws saib sawv daws tej tus tsis tau muaj tus hlub tej no lawv xav hu nrog nej tham tej, lawv ho tau hu nrog nej. Tsis ua cas ne yom, koj tus muam koj zoo nkauj kawg ntxim ntxim hlub kawg. Nkauj Hmoob Sua na yom, ntawm no yog nkauj Hmoob Sua thiab peb yog nkauj Hmoob Yaj. Nyob zoo ntawm no kuv yog tub Meej Yaj na, kuv Hmoob Yaj thiab. Peb cov nkauj muam rau nus kiag xwb. Zoo siab koj tus muam koj hais me ntsis xov tooj tej qhia rau peb sawv daws paub yom. Rov qab hais dua ib zaug thiab yom. Zoo siab na, ua tsaug koj tus muam na, muab koj lub sij hawm rau peb me ntsis. Ntxim ntxim hlub kawg li, xyoo tshiab no thov kom nrhiav tau tus hlub na yom. Tau tus hlub thiab, maj maj mus yuav txiv thiab rau rau siab kawm ntawv na. Nrog peb thiaj pob ib ob xyoo thiab. Zoo siab koj tus muam.